aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve men can yürekten epiñizni selâmlayım ve bunınen beraber bugün iştirak etken insanlarımıznen tanış etmege isteyim. Birinciden Afize hanum Kasara bugün bizlernen beraberlikte, Qırımda nam qazanğan artist, bizim yaş, lâkin ğayet istidatlı yırcılarımız Reyana Kadırova bugün ve Melek Karikova. Mına böyle acayip qadın-qızlar, qızlar bugün bizlerde. Ve daim olğanı kibi ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ve onıñ reberi Cemil ağa Karikov. Epiñizge, sizlerge de hoş keldiñiz, seyircilerimizge de hoş keldiñiz. Demek, yayınımıznı başlaymız. Cemil ağa, böyle umumen alğanda bugüngi yayınımıznıñ ayrı bir hususiyeti barmı ya da hususiyeti neden ibaret? Aslında biz azırladıq eki dane instrumental şekilde eserlerni ve üç tane yır bizde olacaq bugün. Ve bir dane premyera olacaq, inşallah. Premyera demek bugün. Elbet. Qıymetli dostlar, işte, bunıñ episi yayınımıznıñ devamında, ümüt etem, qıymet kesersiz. Ve instrumental, işte, muzıkağa kelgende, birinci bizde Ağrava ve Ağır ava ve Haytarma olacaq. Ve Aqmecit yaşları, bu ağravanıñ adı Aqmecit yaşları. Eger ağravalar aqqında söz yürsetsek, bizde endi bu instrumental nağmelerge bağışlanğan bir yayın olğan edi. Ağravalar aqqında ne aytmağa mümkün asılında? Bunıñ adı bar ve bizde er bir ağravanıñ öz ayrı adı bar, e? Aslında aqay avası. Ağrava. Ağrava, aytaylar öyle, evel ezelden. Lâkin bir qaç tane ağır avanıñ, elbet, adı bar. Olarnıñ arasında, endi milletimiz pek yahşı bile, boyunca, yımşaq, on sekizge keldi yaşım, matay ve ilâhre pek çoq ağravalar bar. Bugünki ağrava bizde Aqmeçit yaşları, yani geografik tarafını da köstere, Aqmeçit yaşları. Belki Aqmeçit yaşları biraz farqlı edi. Belki olar başqaca oynağandırlar bu oyunnı. Belki, olabilir öyle. Ve eger Cemil ağa endi muzıka tarafından baqsaq, ağravalarnıñ ölçüsi, bilmem, nasıl hususiyetleri bar? Aslında ağravanıñ ölçüsi dört plüs beş ve aksine ola, beş plüs dört. O, ebet, ağravanıñ hususiyeti. Ondan. Biz endi keçken teleyayında onı ayttıq, aqrabağa qarşı kelgen bir janr, bir tür bar Türkiyede, o, zeybek. Ege deñizniñ bölüginde sıq-sıq çalına aqraba kibi bir şey, zeybek. Ve bu oyunnı silâhnen oynaylar. Maña da bir qaç tane esli-başlı adam aytqan edi bir zamanlarda aqraba aqqında. Belki de, o, işte, öyle fikir bar, belki bizim, işte, adamlar evel-ezelden silâhnen oynay ediler bu oyunnı. Bıçaq, belkim, qama, bilmeyim. Demek, qızlar episi yerleşeler, oturalar. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, ayrı-ayrı işte, oyunğa tüşe ediler. Erkekler ayrı, qızlar, qadınlar ayrı, elbet. Ve bu oyun devamında mümkün edi, işte, saylamağa, kim kimni begene, e? Baqıp, kimde nasıl silâ, silâ olğan yigitni ziyadece begene ediler. Ondan da ğayrı biz bir tarafını neçündir aytmadıq. Şimdi seniñ fikriñ tamam, men de öyle tüşüne edim. Aslında, Oyun oynağanda adamlarğa ebet mümkün baqma. Belki de toylarda, cıyınlarda yaşlar baqa ediler. Qız oynağanda qızğa baqa edi erkek ve aksine. Kim nasıl oynay, ondan tabiatını da añlamağa mümkün. Biz endi bugün baqacaqmız, kim nasıl çala Ve saylaycamız tabiatına köre. Demek, ağrava aqqında ayttıq, endi haytarma. Ağrava ve haytarma, olar sıq bir-birinen bağlı. Ebet, o bir süita kibi olıp oldı aslında milletimizde. Ebet, ağrava çalına, soñra işte bağlama kibi qaytarma çalına. Qaytarmalar da türlü-türlü bar. Ebet, geografik tarafından bağlı. Biz yahşı bilemiz Aqmeçit qaytarmasını, Kezlev qaytarmasını, Bağçasaray qaytarmasını ve ilâhre. Ondan da ğayrı, Buvdan qaytarması bar, bam-başqa yani adlarnen qaytarmalar bar. Ne mümkün aytmağa, yigirminci asırda peyda oldı zemaneviy qaytarmalar. O qadar çoq aqrabalarını yazmaylar bizim bestekârlarımız. Bizim aveskârlarımız. Lâkin haytarmalar endi pek çoq. Ağrava aslında, men bilmeyim, peyda oldımı bu soñki yıllar içerisinde? Montanay. Aha, Biz çaldıq Montanay, onı. Ağrava. Lâkin haytarmalar, elbette, pek çoq. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz birinci endi nağmemizge keçeyik. Ağrava ve haytarma ve demek Ağravanıñ adı Aqmecit yaşları. Endi men bilmeyim, bizler kelişemiz Aqmecit yaşlarına. Demek Aqmecit yaşlarınıñ icrasında Ağrava ve haytarma. Yırla sazım programması, qıymetli dostlar, biz devam etemiz ve kerçekten de Haytarmanı diñlegende, ğaliba qanatlarıñ ösmege başlay ve men kördim, Afize hanım da böyle oynamağa başladı, qıyın yerinde oturmağa. Ve men seyircilerimizge bu qonuda büyükten-büyük teşekkürler aytmağa isteyim, oynağanları içün degil de, belki olar da oynaydırlar, bizlerge mektüpler yazğanları içün. Cemil ağa, ve bu mektüplerni men endi sizler, sizge Bermege isteyim ve bir mektüpni seslendirmege isteyim. Pek acayip insan, 26 senesi doğma insan, işte pervasız qalmayıp daima bizge yazdı mına böyle büyük mektüp. İsmail, İsmailov Refat bey onıñ adı. Ve nesi meraqlı, işte Refat bey mında bir çoq yırlarnıñ cedvelini yazdı ve ayttı, onda bu yırlar bar eken, plastinkalar yardımı ile. Ve soñra bir rica yazdı, bir qaç yırlarnı işte eşitmege istey bizim yayınımızda, misal içün, Aveden uçan telli turna ve diger yırlarnı işte. Cemil ağa, men bellesem, bu bizim seyircilerimiz iştirak etken rubrikamızğa yañı bir siltem bermesi mümkün. Belki Refat ağa özü İcra eter bu aytqan yırlarnı. Añlağanıma köre, komandirovkağa azırlanmaq kerek. Endi añladım. Ebet, men de eñ birinciden, ebet, minnetdarlıq bildirmek ister edim teleseyircilerimizge, çünki olar. pek faal iştirak eteler. Çoq sağ olsunlar. E, ve bu soñu degil, Refat ağadan bu mektüp keldi ve men bu mektüpni işte Cemil ağağa berem. Ve daa bir malümat, demek, telefon açıp endi seyircilerimiz bildireler, demek, Sevilâ Şerfedinova bizde var, mına böyle bizim seyircimiz, soyadı pek güzel, muzıkağa yaqın. Ve Sevilâ hanım Bağçasaray şeerinde yaşay eken, o çoq yırlar bile. Onen bağlamağa rica eteler, bu Koklos köyünde, rusça Bogatое uşelye. Mına böyle ve Tayre hanım Avamileva. Onı da bizge telefon açıp rica ettiler ve men sizge endi berem bularnı, Cemil ağa. Men eminim, işte, bizim seyircilerimiz de bizim yayınımıznı yaraştıra bileler. Bu şübesizdir. Elbet, elbet. Biz bir qaç kere endi bardıq çeşit-çeşit regionlarğa ve ileride, elbette, kene de baracamız ve bizim istidatlı, aveskâr olsunmı, professional olsun teleseyircilerimiz, elbette, yazacamız. Ve yayınımıznıñ başında biz aytıp keçtik, bugün bizde premyera olacaq ve şimdi onıñ vaqtı da kele. Aslında, Cemil ağa, bu eserniñ peyda oluvı pek meraqlı, doğrumı? Elbet. Bir, eki, üç ay evel maña, işte, repetitsiya yapqan odanımızğa, odamızğa bir esli-başlı adam keldi ve o aslı keldi Bazarçıq köyünden ve ayttı, Bir qaç vaqıt endi dualarda bir ilâhini icra eteler, analarğa bağışlanğan ilâhi. Lâkin ezgisi yoq. Yani eski bir ilâhini alıp, o ezgige, o maqamnen qullanıp, e, aytıla edi bu. Ve ricada bulundı bir muzıkanı yazma. Sözlerini halq yazdı ve men de cesürlendim, tırıştım, işte, yazdım bir ilâhiye. Öyle bir ilâhiye oldı. Şimdi biz onı, işte, taqdim etmege ister edik. Mına böyle premyera, qıymetli dostlar, demek, ilâhiy, nevbette bizim yayınımızda analarğa bağışlanğan ilâhiy. Ebet. Doğrumı? Ve endi müelliflerni bildirsek, demek, sözlerniñ müellifi halq bizde olacaq ve Bazarçıq, yani Poçtovoye qasabasından kelgen Seyircimizge büyükten-büyük teşekkürler ve muzıkansını Cemil ağa Karikov yazdı, icra etecek ise Melek Karikova. Elbet, onı da aytmaq belki kerek, men ebet tırıştım ilâhiy tarzında onı yazmağa. Çünki ondan evel, Ridvan bey, sen pek yahşı bilesiñ, menim kitabım çıqtı, anda topladım yetmişten ziyade ilâhiy. Ve biraz tecribem endi bar, o sebepten işte cesürlendim. Özüm yazdım bir ilâhini. İşte, yayınımıznıñ soñunda, ya şimdi diñlegen soñra seyircilerimiz qıymet keser. Qıymetli dostlar, belki bu ilâhi da keñ darqatılğan olur ve dualarda endi böyle yañı maqamnen icra etilir. Demek, analarğa bağışlanğan ilâhi, keliñiz beraberlikte diñleyik. İlâhiyni biz diñledik. Melek Karikova icra etti. İşte, bizge, Cemil ağa, endi, elbette, seyircilerge bellidir, Melek ilk kere degil. Melek bizim yayınlarımızda iştirak etken edi. Ve körüne ki, er seferden endi Melekniñ tecribesi de peyda ola. Elbet, ondan da ğayrı, biz muzıka mektebimizge qatnaymız, ekinci sınıfqa, fortepiano. Ve, elbet, evimizde pek çoq halq çalğı aletleri bar ve niyetlendik yavaş-yavaş bu çalğı aletlerde ögrenmek. Aha, Melek demek em bir de bir alet. Elbet. Ögrene tezden, bunı da körerik, qısmet olsa. İnşallah, körecemiz. Ve Cemil ağa, endi siz tek Meleknen degil, diger balalarnen de çalışasız, men bilem. Ve bir qaç, işte, vaqıt evelsi biz ilân etken edik, ana-babalar kelgen edi. Bu qonuda nasıl işler? İşte, talebeler qatnaylar, aftada eki kere. Biz, elbette, esas mesele, biz ögrenemiz milliy çalğı aletlerde çalma ve olarnıñ arasında eñ birinci alet, o, bağlama. Bağlama, yani saz. Ve olar böyle vokal derslerinen beraberlikte bir de bir çalğı aletinde de çalalar. Elbet. Aslında, öyle şart bar edi bizde, tek vokalnen degil de, mahsus kerek edi seçmeye bir halq çalğı aletini. Şimdi biz repetitsiya yapqan odamızda endi çoq aletler bar, santur bile bar. Ve yavaş-yavaş, esas mesele şunda ki, gençler eñ evelâ, eñ birinciden köreler bu çalğı aletlerini ve Endi adlarını bileler. Bileler. Ve seslerini eşiteler. Elbet. Bu pek meraqlı. Ve bilem, Riana da endi bir qaç, Riana endi bayağı vaqıt ğaliba ögrene. Üçünci sene. Üçünci sene sizge qatnay ve bunnen beraber o da çette qalmadı, o da bağlamada dersler ala. Doğrumı? Elbet. Daa ne mümkün aytmağa, fırsattan faydalanıp, inşallah, Bir eki-üç aftadan soñra bizlerni davet ettiler Türkiyege ve mahsus Riananı davet ettiler. Ne içün? Çünki o, milliy çalğı alette çala. Çala em de yırlay. Em de yırlay. Men fırsattan faydalanıp, aytmağa gençlerge ister edim, elbette, o da bir imkân. Çünki, aqiqaten de, bu çalğı aletlerniñ sesi Asırlar boyunca yañğıray edi Qırımda. Bugün ise bizim yayınımızda Reyananıñ sesi yañğıraycaq. Dağlarnıñ yolları, bu halq yırı. Bu halq lirik yırlarından. Halq lirik yırlarından, qıymetli dostlar, icra etecek Reyana Kadırova. Dağlarnıñ yolları doludır diken. Bağlarnıñ yollarında kezdirdi bizlerni Reyana Kadırova, qıymetli dostlar, ve bizler özümiz duymay qalıp, kene de ATR telekanalınıñ studiyasında bulunamız. Qayttıq artqa ve bu yerdige kelip Afize hanumnı rast ketirdik. Afize hanum, endi siz yayınımıznıñ başından bizlernen beraberlikte. Men böyle işte icatnen bir ayttım. Asılında bu soñki, bilmeyim, aylar, aftalar devamında Nenen oğraştıñız, nerelerde bulundıñız? İşte, keçen aylar böyle desem olacaq, toylar var edi. Ebet, bazı bir meni toylara davet eteler, yaraştırmaq içün, sağ olsun halqım. Şimdi eskiden yañı türküleri qalğan, unutılğan böyle, oları da azırlayıq. Qısmet olsa, pek isteyim bir türküyü azırlamaya. Sabriye Erecepova yırlaydı, Keçti ömrüm degen bir türkü, Qabul Seytveliyevniñ sözlerine, pek güzel, uzun böyle ava, sözleri pek meraqlı. Bilmeyim, o türkü yırlağanda sözlerine diqqat etip, Sabriye Erecepovanıñ Yaşayışnı, yaşa, naz yaşağanını bile köz ögüne ketirgen kibik olam. İşte, planlarda bile bir kontsert isteymiz yapmaya beraberlikte Asan Belâlovnen. Halq yırlarını, ebette, em de türk halq yırlarını yırlamaya, o kontsertte azırlamaya isteyik. İnşallah, una bile plan sızdıq. Demek, işler alıp barıla bu yönelişte, ya, Cemile ağa? E, elbet, ve Afize hanım pek doğru aytta. Elbet, şimdi andı Qabul ağanıñ, Qabul ağa aslında pek çoq yırlar yazdı ve Sabriye aptenen birlikte Ve şimdi Afize hanım añğan yır çoqtan endi sanadan icra etilmedi. icra etilmedi ve inşallah biz bu yırnı repertuarımızğa alacamız. Aha. Aslında Sabriye Erecepovadan özünden ğayrı bir daa bir kimse icra etken edimi bu yırnı aslında? Men işitmedim. Yoq, men işitmedim. O türküyü çoqtan men ögrendim, böyle pişip otura içimde. Çoq güzel, çoq begenem bu türküyü. Çoq sözleri teren, em de muzıkası pek böyle duyğulı. İnşallah onı yırlarıq da, işiterik episi. Aslında, ne mümkün daa aytma, Ridvan bey, elbet, Qabul ağa milliy koloritimizni pek yahşı bile edi. Ondan da ğayrı eski plastinkalarda, işte o, trubada çala, kemanede çala, mandolinada çala. Men özüm, işte, o taraftan kendimi bahtlı adam sayam, çünki qısmet oldı tanış olmaq, yaqın tanış olmaq Qabul ağanen ve çoq şeylerin ondan aldım. Demek, onıñ çoq yırları da bar. Elbet. Yırlanmağan da. Elbet. Aslında aytalar, onıñ bir defteri qaldı soylarda, lâkin qolunda daa yoq bu defter. Bir qaç kere laf ettik bu defter aqqında, lâkin neçündir daa ketirmediler o defterni. Menimce, muzıka yañğıracaq, çünki o raflarda olsa, Faydası yoq. faydası yoq, ebet. Demek, o defter endi efsanelerge çevirildi. Belki tapılır, keler öyle zaman. Afize hanım, ve bugün bizde yañğıraycaq Qadife yastığım yoq bu yır. Bu yırnı siz beraberlikte sayladıñız ve aslında, işte, ne içün bu yır ve nenen belli bu yır? Bu yır ğayet populâr milletimizde ve onı aldıq, Afize repertuarğa aldı. Türkiyede onıñ başqa adı bar, e? Elbet, elbet. Türkiyede farqlı bir variant yañğıray ve o da pek populâr Türkiyede. Aslı bu Qadifeden yastığım diye yoq, bunı biz çoqtan azırlağan edik, yırlay edik onı sanelerde, işte, bilmeyim, maqam toplulıqnen. Em de türk variantı da pek meraqlı, Qadifeden kisesi. Onı da men yırlayım, kelecek peredaçalarda, inşallah, onı da men ister edim yırlamaya, Allah qısmet etse, onı da halqımız işitsin de, pek meraqlı. Cemil bey degeni kibi, pek populâr Türkiyede. O da halq yırı işte. Şimdi bir mevzu açıldı. Biz sıq-sıq onı ayta edik televizion ve radio vastasınen. Felânça türkü Qırımda bar ve aynı türkü, lâkin farqlı bir variant Türkiyede bar. İnşallah, biz. Planda tutamız öyle bir mahsus teleyayın yapmağa, türk variantı ve qırımtatar variantı. Birden, e? Pek meraqlı olur. Ebet, elbet. Menimce, pek meraqlı olur teleseyircilerge. Ve adına, adını böyle talil etseñ, demek Türkiyede ziyadece qadife kiselerni begene ediler, bizde yastıqlarnı, demek, ziyadece halq yastıqlarnı seve edi. Bu endi, belki, şaqa tarzında. Qıymetli dostlar, keliñiz, yırnı endi diñleyik. Qadife yastığım yoq icra etecek Qırımda nam qazanğan artist Afize hanım Kasara. Acayip yırnı diñledik, qıymetli dostlar, Afize hanımnıñ icrasında. Ve biz devam etemiz. Cemil ağa, yayınımıznıñ başında ayttıq, eki dane instrumental nağme olacaq. Ve ekincisi, demek şimdi, çoban oyunı. Biz keçken yayınlarımızda çoban yırı edi, avası edi bizde. Elbet, elbet. Bugün çoban oyunı. Olarnıñ ferqı bar, demek, e? Elbet, bar. Ve bu çoban avası üç qısımdan ibaret. Ve şimdi. Çoban oyunı, e? E, çoban oyunı ve çoban avası, öyle de aytıla, elbet. Biz ondan evel mahsus yazdıq küreş oyunı, küreş avasını yazdıq. Niyetlendik daa yaluq avasını. Aslında halqımızda pek çoq öyle turmuşnen bağlı oyunlar, avalar Bar. Ve niayet sıra keldi çoban avasına. Onı, inşallah, bugün icra etecemiz. Ve ne daa mümkün aytma, elbet, büyük ustalıqnen bir zamanlarda bu çoban avasını, elbet de, İsmail Mecit icra etti. Soñra Qaytarma ansamblde bizim meşur klarnetçi, meşur qavalcı Memet ağa Abibullayev. Niayet sıra keldi bizim solistimizge, Eldarğa. Eldar bey bugün icra etecek. Aslında bu, elbette, endi çobanlar özleri yasalğan qavallarda icra etip kelgenler asırlar devamında. Ve üç qısımdan siz ayttıñız, demek, anda endi bu oyunı köz ögüne ketirseñ, Başta qoylar ya da bilmeyim kim işte. Bir qoy coyula işte, elbet, elbet. Soñra qıdıralar ve ne ise soñunda daim olğanı kibi. Bir bayramğa çevirile. Bayramğa çevirile. Demek, üç qısımnı beraberlikte, demek, şimdi beraberlikte coyacamız, qıdıracaqmız ve soñunda tapacaqmız, qıymetli dostlar. Aslında, ATR telekanalını ve bu hususta Yırla sazım programmasını seyir etseñiz, siz daima bir şeylerni tapasız. Bu şübesiz, bugün ise siz bir çoq hayırlı, güzel daqqalarnı taptıñız bizlernen beraberlikte ve endi sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Emin oluñız, er yayınımızda siz öz içün meraqlı şeylerni taparsız. Bizler ise sağlıqlaşmağa mecburmız ve büyükten-büyük teşekkürler Afize hanımğa, bizim qızlarımızğa, Riyanağa, Melek, ATR ansambliniñ işte er bir ustamızğa, Cemil ağa ve qıymetli dostlar, kene de sizlerge Muracaat etmege isteymiz, yazıñız, telefon açıñız, keliñiz beraberlikte bu yayınımıznı yaraştırayıq ve yayınımıznıñ soñunda demek endi çoban oyunı kim istey oynay bile, bilmeyim, biz ise çalacaqmız.